Ebbene a tutti ragazzi io sono Ciletto8 e benvenuti in questo nuovo video Io sono Ciletto8 e benvenuti in questo nuovissimo video Scusate se l'ho ripetuto perchè sono in chiamata Quindi non vi preoccupate Allora come avevo detto oggi Con i due bellissimi gol Si doveva fare la partita Allora questa mi sa è l'ultima partita Che ci farà andare avanti Allora ragazzi iscrivetevi al mio canale E disiscrivetevi Iscrivetevi anche a quello di Fisa Mobile Sarebbe il caricare dei shorts Oggi ne ha caricato uno E lasciate like E basta Vai subito partiamo Un possesso palla Madonna Donna mia Oddio Foden grande Tu sei uno anche dei miei preferiti Ma io Foden 84 ce l'ho ancora No De Thomas De Thomas De Thomas E Cazzo No Ma vada Sangula Guarda qua Lei non è imprendibile Io l'ho bloccata C'è nei cli Manca un tempo Vabbè Vabbè Ci può stare Ci può stare Che prendiamo qualche pallone dentro Però adesso Che dobbiamo sempre andare noi prima in vantaggio Sempre pure loro Questo è un po' De Thomas De Thomas E' fuorigioco Nooo La vuoi fare Un fuorigiocissimo Ehi Comunque Comunque Io Io Dai Beckham Beckham Potrei portare Un gioco Molto bello Però me lo devi installare Scusate se sono un po' Così Però Forse Perché sarei stanco Un po' Da calcio Perché Il santo spirito Direi Dopo tre ore sotto al sole Un'ora a sudare Direi Che comunque Uno sarà a puristà E mamma mia Che fallo Ma non si vergogna Dai fude Dai fude Fude Lewandowski Lewandowski Oddio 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 Che Che cosa Cosa ti sei mangiato E' un po' Con notte fonda Per la Juve Di Gragnano Gragnano Subito Lewandowski Che agisce un po' Con la cazzo di cane Però vabbè Uden Grande Grande E' pro arbitro I falli Chiamali Se no io Io mi arrabbio E quanto io mi arrabbio Non sono molto gradevole Questa è come Italia Inghilterra Ragazzi Ce la possiamo fare Ce la possiamo fare Dai Vabbè Di Thomas ti devo comprare Servivi E' falloso Albitro Eeeh Guarda là Di Thomas Però Che palle Eeeh Si Skillo Skillo tutti Sono un fashion style Io comunque Non vi consiglio Gianluigi Buffon Che è un paperone E' uno dei portieri Che ha fatto più schifo Nella mia squadra Perché una volta lo tenevo Lo tol Mi faceva proprio arrabbiare E' un giocatore Che proprio Non lo volevo Ma io albitro Non vi ho fatto niente Ma no Io ho fatto niente Pure gli albitri Oddio Io sono doppiato Io come devo farcela Ma io come ce la devo fare Ma io come ce la devo fare Ma io come ce la devo fare Massimo un 2 a 1 Manco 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 Sto arrabbiato Kimi non mi fa segnare Io vado in Non si come se fosse una partita vera Sì Bellingham Bellingham Vai avanti Bellingham Prove se fallo Albitro E fallo E fallo Albitro Mi far arrabbiare Albitro Albitro English Vabbè Le notte fonda Nostra Ne strafotte Sì Si vede Il sinistra putto E va a bollare Queste 3 a 0 Uuuu Scesni Ora mi metti a parare All'84esimo Ah dai Piung Pah Dai Nickli Dai Nickli Vicli Eeeh De Thomas Cosa volevi fare De Thomas Sì Questi ultimi minuti ce li stiamo giocando Ma male Albitro Prove I falli I falli I falli Ma ce la dobbiamo fare Proprio Eeeh Perchè sta velocità Mang Mang Una Ferrari Sì Sì Che partita Questa si chiama una partita combattuta Oddio Mi sa che è scarso il portiere Il portiere Dell'avversario Il feint sembra più un Batman Ma no Rulli Chi è il rulli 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 Ti rullo io Vai Manè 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 Manu Mano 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 Dammi una mano Oh Oh Wayne Oh Eeeh Scesni Manco Con nessuna paura Eeeh Fallo Eeeh Bravo Bellingham Passalo Bravo C'è Beckham Beckham Passa il prescitto No Prescitto manco Vincas Dai Foden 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 Che gol E butta la bamba Foden E' un altro dei suoi più belli gol E' proprio lui Il magnifico Il magnifico Alla barella questa Come l'Italia belgio Care il levandaschi è immobile E barella il Foden Sembra proprio quello Vai Del Piero Del Piero Del Piero Del Piero Del Piero Del Piero Eh Owen Owen Cosa vuoi farmi Owen Owen Eeeh Carlos Perché Alcune volte Mi chiede perché Perché mi merito questo io Carlos Perché non ti sei lanciato Volevo solo fare Un paio Non volevo solo arrivare esperto Non volevo essere un nabbo Non volevo essere un esordiente Come Michele Ma non è più esordiente Eeeh Grande Bellingham Bellingham Del Piero Vai Del Piero Del Piero Bravo Foden Eh beh sarà Lewandoschi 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 Si va là Sul tetto d'Italia Si va Caspita Vabbè Lo faccio adorare Partita Combattuta Mi piacciono Queste partite Eeeh Eeeh Falloso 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 Bravo Albitro Mi chiamava Dai pure Ricevitore Cento per cento Manco Però Va bene Allora Zambanghissa Bravo Del Piero Bellingham Lewandoschi Vedete il Piero Anzi Bellingham Bellingham Perché Non funziona Bellingham Lewandoschi Foden Bellingham Perché non fai Perché non fai La sua carica La sua carica La verità 93 L'ho potenziato No Uscita Grande Grande Shesley Grande Super Incredible Ball Rice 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 è un altro Eh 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 Io devo arrivare a Gen 100 Lo sapere Perché così mi da Tre giocatori Più 80 Che forse Mi potrebbe uscire Pure un Neymar Può essere Ma che mi serve Tanto lo metto a vendere Eh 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 Grande Grande Ma grande la difesa Ma dopo questa partita Mi sta facendo sudare Noi Le mani I piedi Anzi Le gambe Ma ho i piedi Volevo dire Le gambe Eh No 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 Eh Sì Rice Grande Grandissimo Rice Ma manco Ma manco Super Mario Saprebbe Fare questi passaggi Kubla Madò Skills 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 Per Foden Foden Ah Fallo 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 E tre a uno No Non puoi fare questo Foden Tu sei innegato a sbagliare Tu Foden sei il supremo Vai Bellingham Backman Backman Oddio Che tiri Che tiri Backman Proprio tu Il giocatore Backman Backman La conclude Così Tre a uno Sul tetto D'Italia Sul calcio D'angolo Non la sbaglia Sai Più auto Gol Che gol Tanto è Sfinito Che la passi Così Perché stai Jugando Gesù Almeno Qualche fan Si mette a fare una foto Come è Super Foden E super Leva E super Beckham Minuti contati Ci avviamo questo pacchetto Mamma mia Ci sono arrivati esperto Esperto Un patron Pacchetto Eccolo E niente Nessun giocatore Adatto Un culo C'è proprio le corna Dai Speriamo che ci esce un giocatore buono Uno buono Sto sudando Non si vede Madonna Vediamo prima la riserva Sì ci avremmo un pacchetto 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 di figurine Action Mi fido su di te Do la parola a te In verità Oh Oh Ma vaffanculo Livramento Un altro Livramento Non do più la parola a te Mai Manco per il sogno D'altro Mai Guardiamo questo pacchetto Vediamo chi esce E poi Ci salutiamo Ci salutiamo Come parlo oggi Altro pacchetto Eeeh Questa volta Dove mi è uscito Lewandowski Qua Su la Premier League Mi esce Lewandowski Eeeh Vabbè Dai Skills Ma proprio Un cazzo Vabbè Ragazzi Ci dobbiamo salutare Salutare E ci vediamo In un prossimo video Ciao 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 Ciao